Oke, baru ganti baju habis upacara ya. Ganti baju dulu, soalnya nanti jalannya permukaannya kayak ampiang ya, terjal menanjak, jadi ganti outfit dulu. Betul ikut nggak? Ikut. Nanti aku nyusul dulu ya. Oke, siap. Oh sorry, saya harus pulang kampung ke Magelang, Bos Dio. Yes. Hati-hati ya. Salam buat teman-teman, semoga selamat sampai tujuan. Amin amin. Siap. Mohon maaf teman-teman, saya lagi gejala dialis. Jadi hari ini saya off dulu. Oke, Insya siap. Allah lain kali kita bisa bareng-bareng lagi. Siap, pasti. Salam buat teman-teman, semoga perjalanan menyenangkan. Touring is the best. Mantap. Mantap. Oke. Ayo siap di hari merdeka ini. Merdeka bukan hanya dalam pekerjaan, tapi merdeka juga dalam kegiatan refreshing. Merdeka! Tiga. Tak. Warawiri, weh. A few moments later. Ini nunggu dua gadis Jatingaleng. Kayaknya dituntun kendaraannya. Ini sepertinya buka puasa baru jalan gitu. Tetap semangat ya? Oh harus Ya. refreshing tuh ya. Iya, siap. Warawiri. Beda sampai Semirang ya. Wah Ya, subhanallah. sekitar 1,5 jam. Ini ceritanya tidak touring ini. Ngantar Bali yang bawa kamera ini. Halo, bagus. Ya, siap. Semangat. Semangat. Kakinya bagaimana, Pak? Ya, karena touring jadi sembuh. Oke, siap. Tapi ya jangan tanya, nanti kalau pulang ya diantar sampai rumah. Gratis. Kagak ada bayarannya. Wah. Mbah. Mas-masan kayak ngono. Kira meter. Bu, Aduh. Ngobrol kurang YouTube kok. iya toh ya. Bapak bagus mana? Karpe piye? Di video malah video. Ngeronti wae. Dengan aspal ini. Halo guys. Ternyata Pak Bagus nggak ikut. Soalnya kakinya sakit. Ini sambatan kejeglong ning got. Hai, Pak Bagus absen. Wajahku kelihatan ya. Nasi digoreng dulu, guys. Nasi goreng. Marempong. Ayo memancing bersama teman-teman, kita naik perahu, siapkan perbekalan. Di perairan bukan di pasar ikan, percuma. Pasang umpannya lalu lempar kailnya, tarik ulur sedikit untuk mencari mangsa. Atur strategi, tak perlu marah-marah, percuma. Sabar tunggu dulu, sukses hanya soal waktu. Nikmatilah semua itu, mendapatkan yang kau mau. Jangan buru-buru, sukses hanya soal waktu. Nikmatilah usahamu, mendapatkan yang kau mau. Ayo memancing bersama teman-teman, kita naik perahu, siapkan perbekalan. Di perairan bukan di pasar ikan, percuma. Pasang umpannya lalu lempar kailnya, tarik ulur sedikit untuk mencari mangsa. Atur strategi, tak perlu marah-marah, percuma.
Gir, gir. Mendapatkan yang kau mau. Jangan buru-buru, Dibuat sesanya soal waktu. Nikmatilah usahamu, mendapatkan yang kau mau. Sabar dulu, sesanya soal waktu. Nikmatilah semua itu, mendapatkan yang kau mau. Jangan buru-buru, sesanya soal waktu. Nikmatilah usahamu, mendapatkan yang kau mau. Iya, yang lu gue intip persidangan. Belum. Nanti intipnya di atas. Masih kuat, Bu? What? Sakit tekan gini. Ini kuat, jasin dulu paling. Sembilan, lumayan. Tapi mau mandi kamu sekarang. Nggak tahu. Jadi saya Muter. kan tinggal tahu. Tadi kopinya, Pak? Oh, entek. Nambungan itu. Terus ke kopi terus mbak pirang-pirang contang. Cutang ya, Pak? Anu, Contang ki. kendi. Kudu ceret. Contang ki ya bisa sebut sampai kudu. Oh, iki jenenge contang. Nek wadah kae jenenge. Nek salah disilang, nek bener dicontang gitu. Centrang. Soto, Bu. Soto, aku soto. Kalau genine mati, Bu. Berarti dia, mungkin malah rek iki kok kayaknya yang bisa ngono kok. Ada bejol, ya ada sedikit, jadi tunggu terus ada sedikit ya. Amin, amin. Ya tinggal pada satu. Jalan-jalan di akhir pekan, lihat ke kiri dan ke kanan. Pohon-pohon dan burung-burung semua menyambut riang. Oke. Butet. Butet jangan tengah-tengah nanti sabar gua kalau. Banyak angkat peduli, Pak. Yang penting senang di hari Minggu. Off kita. Oke. Kalau gitu kita nyanyi bareng aja. Oke, siap. Asik, asik. Senja tiba tanpa terasa, ini saatnya kita pulang. Pikiran segar, hati jadi riang. Duhai asiknya pergi jauh keluar kota, lewati desa-desa. Pikiran segar, hati jadi riang. Duhai asiknya. Jadi kita sudah mengunjungi objek wisata Semirang. Sekarang kita pergi ke objek selanjutnya. Kita kemana? Munding guys, munding. Desa wisata Bending. Kita desa. Pikiran segar, hati jadi riang. Duhai asiknya. Kawan-kawan, pikiran segar, hati jadi riang. Duhai asiknya.
cari di mana-mana loh. Ternyata jadi tukang parkir sementara di sini. Parkirannya di itu. Kasian lah. Masih di atas. Masih ditutupi. Sampai di desa di depan UKS MI Cemanggal, Dusun Cemangsa apa? Manggal. Ya. Terus Mangsang. Wah, jalannya ekstrim. susunya cemekel. Lalu RT RW-nya cemedot. Gak ingat anak cucu? Enggak inget. Udah lupa semua. Terakhir tahu kayak ngomong gue coba tahu yang masker. Biar penasaran, no. Biar penasaran. Bagaimana rasanya, Bu? Luar biasa. Jalannya bagaimana tadi? Sangat menyedotkan. Sangat menyenangkan. Jatingaleh 1. Aku senang, senang temenan. Gendeng karo awamu, masih sampai tuwe. Aku senang sampai mate. Aku senang, senang temenan. Gendeng karo awamu, asik-asik masih sampai tuwe. Aku senang sampai mate. Darling, I remember with you. Jatingaleh. Jatingaleh 1. Alah, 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 alah. Ayo, ayo, ayo.